قاسم جومارت توقаев Германияның федералдық президентімен барша Германия халқын бірлік күнімен құттықтап Франк Вальтер Штайнмайерге жеделхат жолдады. Президент серіктес мемлекеттің өркендей беруіне тілектестік білдірді. Сондай-ақ екі ел арасындағы дәстүрлі достық пен өзара тиімді серіктестік рухындағы ынтымақтастықтың бұдан әрі нығая түсетініне сенім білдірді. Сонымен қатар Франк Вальтер Штайнмайердің аса жауапты қызметіне толайым табыс, ал достас Германия халқына бақ-береке тіледі.